Eka book ya Genesa 18 chapter verse number 10 hi hlaya na verse 11 na 12. Haleluya. Leyi nga na yona haleno yi ri the three visitors. Then one of them said, I will certainly return to you about this time next year, and Sarah, your wife, will have a son. Now Sarah was listening to the entrance to the tent, which was behind him. Abraham and Sarah were already very old, and Sarah was past the age of childbearing. So Sarah laughed to herself as she thought, after I am worn out and my Lord is old, will I now have a pleasure for this pleasure? Kutani hosi Xikwembu xi ku, ndza ku tshembisa leswaku ndzi ta tlhela ndzi vuya kambe haxawa hi nkarhi wolowo. Sara nsati wa wena u ta va a ri na n'wana wa mufana. Sara a ri eku yingiseleni, a ri enyangweni ya ntsonga, a nga voniwi. Enkarhini lowu, Abrahama na Sara a va dyuharile swinene. Sara a hundzeriwile hi nkarhi wa ku kuma vana. Hikwalaho, Sara a hleka, a tivutisa a ku, xana xikoxa xo fana na mina xi nga ha tiphina xana tlhandlakambirhi, na yena nuna wa mina u dyuharile. Haleluya. A hi sukeni hi yima milenge ya hina, Xikwembu xi hina xi katekisa. Lava hi ya khongelela rito ri hinkwerhu namuntlha. Khongelela rito ra Xikwembu leri nga hlayini. Ku ri fika aka mina na n'wina, ri fika ri va na ndhawu, ri hi ponisa, ri hi pfuna, ri hi hlantswa, ri hi basisa, ri hi katekisa. Hi tlhela hi tshovelela mimoya hinkwayo leyi twiwaka na ku rito ri nga fiki vanhwini. Haleluya. Hi play ya lwa hi mina na n'wina. A hi khongeleni hi khongelela rito Xikwembu xi hi pfuna hi katekisa. Xikwembu xa hina ha khongela rito ra wena ri hlayiwile, ri lava ku ta ku tirhiwa. U hi dyondzisile eritweni ra wena leswaku loko ku ri nkarhi wa rito, tintsumi ta le tilweni ta manyana, ta susumetana. Yin'wana na yin'wana yi lava ku hlometela haleno misaveni ku va kota ku vona hi tihi tinhlavutelo leti hi nyikiwaka tona haleno misaveni. Na loko kwetsima a wu ri ndhawu leyi ku na matimba ya Yesu, ku na ku hi yingisile, va kota ku vulavula ku a wu nga ha vulavuli, va kota ku vulavula hosi ya matimba lowu nga ka wu tshama ku vulavula. Hambi a swi vulavula Xikwembu a wu pfumeli xa vito ra wena ku huma hi nomu wa wena, ri tlhela ri tlhela eka wena tshamisaka Xikwembu. Hambi wa landzusa leswaku ta hetiseka. Mali kwetsima a wu ri ndhawu, va yingisa kona, va yingisiwe never before. Your name is holy, your way is holy. You display holiness among your people, O God. Speak like never before. We need revelation from heaven. Come and change our entire life. We thank you, God, we say you. Today and tomorrow and forever and ever. Let your name be absoluted on earth. We are one of you, O God, in the wonderful name of Jesus. You are with you. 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 Nothing is impossible. Everything is possible. In Jesus' name. Amen. I believe you shall now. That's how I ask Xikwembu xi hina xi katekisa. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa eka siku ra namuntlha ehansi ka nhlokomhaka leyi nge moya wa ku amukela vayeni. Hi langusane na vuyeni bya xiyimo xa le henhla September leyi nge le peni. A ya ha ri kule ni nga kule leyi. Amen. Laha hi hlayeke kona eka buku ya Genesa 18 hi twa hi ta Abrahama na nsati wa yena Sara, hi tlhela hi twa hi ta vayeni. Rito ra Xikwembu ri ri ku humelela vayeni vanharhu va yimile getini, kahle kahle a vo ti hundzela hi ndlela, mara Abrahama a va na moya wa ku amukela vayeni. A ti byela ku loko no tshika vayeni lavaya swa endleka ni ku ni tshika swa mina evuton'wini kumbe mikateko ya mina. Hi ku a ri na moya wa ku amukela vayeni, a ya kwele a va ri kona, a fika a khisama. Twanani mi khisamela vanhu va ku a khisama a va kombela ku ni kombela ku mi nghena la mutini wa mina ku wisanyana. Nghenani mi kumanyana swimataninyana, nghenani mi kumanyana ndzhuti. Se va ku a hina kahle kahle hi le ku ti hundzeleni, hi ti jaheleni, hi tiye kun'wana. A kombela ku ni kombela ku mi nghena. Kutani vayeni va nghena. Moya wa ku amukela vayeni. Loko vayeni va nghenile, xikhegudani Sara xi sungula ku lunghiselela vayeni. Ku le ku lunghisiweni. Yi ri Abrahama a dlaya na rhole ro nona ri dlayeriwa vayeni. Va langutise kwalaho, ra dlayiwa rhole ro nona ri dlayeriwa vayeni. Ene a hi vone rhole leri a ri dlayiwe hi tiko hinkwaro, ri dlayiwa hi Abrahama na ndyangu wa yena. Va dlayela vayeni, twana vayeni vanharhu va za va lava rhole hinkwaro. Mara ku wa rhole hi mhaka ya ku fiki vayeni. Loko hi ta ku vayeni va amukelekile, mi fanele mi va nyika ndhawu ya kahle ya ku wisa ka yona. Loko hi ta ku vayeni va amukelekile, mi fanele mi va swekela swakudya swa kahle. Loko hi ta ku vayeni va amukelekile, a swi bihangi na ku va vutisa ku va rhandza swakudya swa njhani, hikuva n'wana swin'wana swakudya swi va vangela ti-allergy. Se loko mo va swekela swakudya leswi va vangelaka ti-allergy, va dya hi ku a va lavi ku mi khunguvanyisa. Mo ni ku ka n'wina vuyeni byebyo mi byi hlongolini, a va nga ha vuyi. Va ta ku ku kahle ka ximanimani, mara swakudya leswi va swi tirhisaka a swi hi khomi kahle. Se swi vula ku swi na nkoka ku communicate na vayeni ku va rhandza yini, va nwa swa njhani, va dya yini. Se swi na nkoka ngopfu. Mina na ku tshemba na ku pfumela ku Abrahama a ri sure ku nyama ya homu vayeni lavaya va dya. Ku dlayiwa rhole ro nona, nyama ya kona yi tsemeleriwa kahle, swi saseka, yi swekiwa, ku fika nkarhi va nyikiwa vayeni va dya. Vayeni va nyikiwa va dya swakudya, va dya va xurha. Alleluia. Ah, ya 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 ya. Ni yo tshama ni ya kun'wanyani a kule a hi la kusuhani. Loko ni fika va vona ku muyeni ka ku nga fika mufundhisi, va lunghisa va ku cold drink, va ku makhekhe, va swi veka kahle exitafulanini. Se va ku hayi sweswi hayi dyanani mufundhisi, ni ri na mhani mufundhisi. Loko se hi sungula ku dya, xin'wana xa kwalaho mutini xo hi joyini. U ta xi khenisisa ku hina hi le ka n'wina na xo xi nghena xi sungula ku dya na xona, na xo xi cheko drink, na xo xi pambula makhekhe. Ho langutisa hi ta vulavula yini. Se vatswari va xona vatswari va ku he u endla yini wena kwalano? Xi ku a no ma lava makhekhe na cold drink no yi lava. Se ni ku hayi hayi n'wi tshikeni n'wi tshikeni n'wi tshikeni i ni hi dya swin'we. Mara ingaku vatswari va sele se va nga ha ri kahle, n'wana loyi o yila ku ri na vayeni. Se swa humelela. Na vona va fanele va make sure ku loko va nyika hina cold drink, va endlela na xona va xi chelela ka xikhapani xa xona le tlhelo. Hi ku se xi ta xi ta dya na hina a tafuleni. Va languseni kwalaho, mi ngo va endlele ku teni, mi nga mi ya swakula mati ya vayeni. Amen. And tshama ni ku ni swi vula na ku za swi nghenelela. Munhu wa mavona va fikile va yeni va vekile kahle na mati lahaya, a fika a xi teka kwalaya, a pfula nwa, a ya yimi kwalaya, a tlhela a na xin'wana nwa tafuleni. Se u ya n'wi miyelisa ku yini munhu yoloye? Se va ka a hi zameni hi matimba hi tlhela hi xopaxopela ku nga vi na leswi swi nga ta hi disturb loko vayeni va hina va fika. Ina hi nge vi perfect ka hinkwaswo, mara a hi zameni. A hi zameni hi matimba kwala hi nga ta ka ku kota kona ku vayeni va kumeka va amukelekile. Vayeni lava va sungula ku dya va dumela rhole, va sungula ku dyetetela nyama liya ya rhole liya, va dya va tsaka. Amen. Se un'wana wa vayeni nyama leya rhole a yi nghenelerile swinene, se a tsakile. Twanani ku ri yini ka Abrahama? Ku ri Abrahama, lembe leri taka hi nkarhi wo fana na wolowo, Sara u ta va a tlakule n'wana. A ku nga twi nyama ya rhole kwala. Rhole ri tita swilo. Ene Sara loyi a vuriwaka se i xikhegudani xo 80, 90 years, hi leri u na malembe mo tala. Abrahama yena ke u na malembe mo tala na yena. Se loko ntsumi leyi vulavula, kasi vuyeni lebyi a ku ri tintsumi, a ku nga ri vanhu njhe, a ku ri tintsumi ta Xikwembu. Mara a va ti hi swivumbeko swa vanhu, mara ku ri tintsumi ta Xikwembu. Vanhu vo tala hi le ku languseni, hi lava ku vona tintsumi ti humelela vuton'wini bya hina. Mi kuma ku ntsumi i makhelwani wa n'wina loyi va nga n'wi twisisiki, hi yo ntsumi yeleyo. Se a va a amukele tintsumi, a ku lembe leri taka hi nkarhi wo fana na lowu, Sara u ta va a tlakule n'wana. Sara hi kwala kwala khixini a ri busy ya ka lunghisa lunghisa, a fika phela vo mhani va yingisela phela. U swi twile ku hayi ku na swin'wana swi nga vulavuriwa le. Ivi a hleka, a tlhela a vulavula a ku mina xikhegudani xo tani na ha ri munhu wo ni nga tlakula n'wana, na vele ra ku mamisa n'wana ni ta ri kuma kwihi? Swi nge humeleli, na mukhalabye wa mina u tikulerile, a sweswi swi ta endleka sweswi. Mara ntsumi yi ku, heyi, u kaneta yini wena kwaleyo? A hlamula, ni twiwile. Why u hleka? Swi ya ku endlekeni leswi hi nga swi vula la. Ma ta ku hayi, hi amukeleki kahle la mutini, hi dyi na rhole ro nona, timbilu ta hina ti tsakile, na mimoya ya hina yi tsakile. Se hi ta vuya la hi yi hi ya kombisiwa ku xiyimo xa la mutini ku xota n'wana, mali yi kona, xivala xa tihomu xi kona, swilo swi kona, mara n'wana ku hava. Se n'wana u ta va a ri kona, ene n'wana loyi u ta va ku ri n'wana wa mfana. Ivi nkarhi wu fika, hakunene n'wana a va kona, loyi a nga thyiwa vito ra mani? Loyi a nga thyiwa vito ra mani? Ra Isaka. Mi tsakisa hi ku hlaya Bibele. Se ku na n'wana a mutini, vuprofeta a byi hetisekanga. Mara leswi endleka hikuva va koti ku amukela vayeni. Xivutiso i ku, n'wina ma swi kota ku amukela vayeni na? Okay, yindlu leyi mi nga yi maka kaya, tirhumu tingani ta vayeni leti mi nga timaka mundzuku leyi ta vayeni? Ko tala ho hlayelana hina hi ta kwalaha kaya, ti ringana hina ntsena, ta vayeni ti kwihi? Maswo ku mfundhisi Mashava va ha ri na tiko, va languseni kwalaho, mi ngo famba mi ya extenda yindlu liya mi kuma na tihomu ta vayeni. Hi mhaka ya ku ku na mikateko yin'wana yi tisiwa hi vuyeni, yi fanele ku yi tisiwa hi vayeni. Mara loko hi hupa vuyeni, hi ta hupa na swin'wana swa matimba swa xiyimo xa le henhla. Muti lowu nga tiku vayeni wa chavisa, muti lowu nga ngheniki vayeni wa chavisa. A no lava ku mi controla ngopfu na mindyangu ya n'wina, mara leswa swo hi maka makhumbi ma pfala ma za ma fika le henhla, ku swi va swa n'wina na vana va n'wina va laha ndzeni ntsena, swi dangerous ngopfu. Hi ku na loko japa munhu a mi dlayela lahaya, mi nga heta n'hweti mi nga voni ku hi munhu. Hina hi hleketa lava laha ka munhu wa makhumbi vo yo vhaka, kasi mitsumbu yi borini laha ndzeni. Hi mhaka ya ku gate ya kona a wu voni na swa le ndzeni, na makhumbi ya kona a wu voni na swa le ndzeni. Va langutise kwala mi maka ni xitoko no swi tsema misiyanyana swimbhovana. Leswa swo maka mi ku nghi mi ti pfalela swi dangerous ngopfu. Masi ya mukhegulu kwala mi kuma n'wana dya mi kuma dya mukhegulu kwala endzeni ka makhumbi, va makhelwana a va voni nchumu, tiko a ri voni nchumu. Vhiki khe ri hela munhu a lovile hi mhaka ya ku mi ti pfalerile. Va langutise kwala mi ngo kasi why mi pfalela? Va vutise mi ngo hi le Jeriko laha ka n'wina na? Hi ku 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 nga ha vi na lava pfuxaka makhumbi ma Yeriko, n'wi mo lava ku pfuxa makhumbi ma Yeriko na? Mi ti pfalela ku ku nghi, ku nga vonaki na nchumu lahaya. Nte a ni control ngopfu swa mindyangu ya n'wina, mara ho va hi tsundzuxana ku a hi endleni, mara hi pfa hi hleketa na swa mundzuku. Se kun'wana na makelo ra hina ra vulavula ku lava yini a va pfumelelanga. A hi dyondzeni ku amukela vayeni, hi tala hi va na moya wa ku amukela vayeni, mi to vona swilo swi kota ku famba kahle, swi kota ku saseka. Aleluya. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. A hi ngo hi ta va amukela vayeni. Muyeni loko a ta kaya a nga vutisiwi ku mi hleketa ku tlhela rini. A ni wu tshamisi ro sungula na ra vumbirhi ku mi ya famba rini, a swi vutisiwi leswi. Yena u ta mi byela hi yexe ku u ta famba rini. Mara na hina hi vhakeli hi va hi tlhela hi nga vhakeli. Hi nga vhakeli swa vanhu se va tsandzeka na ntirhweni, va ha focus-a ka n'wina. Mi le ku twisiseni? A hi zameni hi matimba. Na loko mi ri muyeni wo vhakela muvabyi mi ya ku pfuxeleni, mi nga fiki mi heta ngopfu tiawara lahaya ka ku pfuxela muvabyi lahaya. No, hi mhaka ya ku loko mo heta ngopfu nkarhi wo leha, mi ta za mi n'wi dyela maapula ma yena na malamula. Ene se mi dyela muvabyi phela hi mhaka ya ku mi mi heti nkarhi wo leha ngopfu. Ene mi kuma kumbe muvabyi loyi wa ha ku nwa maphilisi, ene maphilisi lawa hi lawa munhu loko u nwile u fanele u kuma nyana nkarhi wo tlela. N'wi ma ha ri ku n'wi vulavuriseni, mi teka letiyana letiya, mi za mi sungula ku n'wi vavisa. Vhakani mara mi hatla mi lela. Ni vulavula loko mi ya pfuxela muvabyi. Ku na van'wana va ta kuma chance ya ku n'wi pfuxela hikuva va lava ku vulavula na yena, mara na nkarhi wa ku na yena a wisa na wona wu na nkoka. Mi nge dyondzisiwi wun'wana handle ka mufundhisi wa n'wina wo fanele a hi nghena hi nkarhi. Amen. Ntawini a he a ni va va pfukangi mhani tele ku va pfuxela a va pfuxeleni. Loko ku ri ku va mi pfumelela ku mi nghena kwalaha ndlwini a mi nghena mi pfuxela mi pfuxela mi pfuxela, hayi swi kahle. N'wina mi ya ku pfuxeleni mi hi 6 ya mpundzu, mi tshama va mi endlela tiyi, mi tshama va mi endlela swakudya swa nhlekani, mi tshama va mi endlela swakudya swa namadyambu. A hi zameni nyana, a hi mi hlongoli, mara ho vula ku swin'wana u fanele u swi hleketa ku mi fanele mi nyika muvabyi chance ya ku na yena a tiyisela. Amen. Se a na ha vula ku va yena a mi voni still ku u ya tlhela rini. Laha ni nghena loko ku ri muyeni wa ku vhakela muvabyi lahaya, mara ku na laha ka ku a teli n'wina. Amen. Se swi na nkoka ngopfu. Se sweswi problem vayeni va namuntlha Va vhaka va ri na tipulani tin'wanyana to tivana na vona. Mi kuma ku va swi vona ku n'hweti leyi budget yi bini ni nge lunghi. A ku na vhaka ka ximanimani ya dyaka n'hweti hinkwayo. Mama u vone ku budget ya yena a yi kahle n'hweti yeleyo. A ku hayi leyi a ni ya tshama kona n'hweti hinkwayo ta va ni kwenu ni lunghisanyana. Se ku va ku nga ri mavhakelo ma kahle va byele valungu kwalaho ku va ku nga ri mavhakelo ma kahle. A hi mavhakelo ma kahle walawo. Amen. Ene na n'wina loko mi vhakini a mi fiki mi sungula ku tekateka swilo mi nga kombiwangi kumbe ku nyikiwa ku leswi endla yini leswi endla yini. Zamani hi matimba. Ene laha mi nga ta amukeriwa kona loko mi tshama masofeni laha mutini mi nga vulavuli hi mhaka n'wina masofa ku leswi sofa leswi hina hi toloverile le kaya lawa mo hi wela le ka goyi a swi vuliwi hi mhaka ya ku lava va laha mutini va twa ma ri kahle i masofa mo ringana vona ma ringana na levhele ya vona. Se mi nga ti na masofa ma ka n'wina lahaya. Loko va mi nyika mbhelo wo tlela va ku mi ta tlela laha loko mi ku i xikepe lexi. Why mi nga vhakani na mbhelo wa n'wina? That's why valungu va rhwala leswiya swa tikharavhani leswiya va ti longelalongela a va lavi ku famba va hlupha vanhu. Se loko mi ri muyeni mi vhakini na n'wina amukelani. Rito ra Xikwembu ra hi dyondzisa. U ri yini muapostola Pawulo loko ni ri Rhoma ni endla leswi va Rhoma va endlaka swona. Ene a hi swi tiveni ku na loko hi ri vayeni hi vhaka kun'wana ku na culture shock. Kun'wana culture ya vanhu yi ta fika yi mi hlamarisa. Swi twisiseni ku i culture ya vona kwalaya. Tindhawu tin'wana mi mi tolovele ku hlamba ebavhini kaya kun'wana ku hlamberiwa mabakitini. Loko va mi nyika bakiti leriya ra 20 liter va mi cheleli mati i bafu rin'wana va ku hloniphi ngopfu. Hlambani. Mi nga yi vulavuli hi tixawara ta n'wina ta le kaya laha ku hlamberiwa bakitini. Culture shock. Swilo a swi fani. Hi famba swin'we kereke ya hosi. Swilo a swi endlini a swi fani. Ene kun'wana leswi n'wina mati mi ma chelisaka swona kaya kun'wana a va ma chelisi swona hi ku mati ma tala tikweni se ma pimiwa hi xibakitani xa 5 liter. Mo hlamba miri phela. Hi leswi ku tirhisiwaka swona fikani mi khopa na vona. Laha ni dyondzisa na matikhomelo loko hi vhakile. Ivi hina loko hi vhakeriwa hi nga solasoli swin'wana na swin'wanyana i vayeni hina a hi va kombeli tintswalo hi va komba rirhandzu. Xikwembu xi ta hi katekisa xi hi katekisela sweswo. Amen. Va nga ku nga ta va yini makaya ya vona lembe ku nga tshama ku ta va yini. Van'wana vo yo ta va endla van'wana va fika va tlela yingisana vona. Mavoko lawa is very few musi. Aha, ya na khensa swinene. Mi va khomi njhani? Mi va khomi kahle? Yanani mahlweni mi endlisa sweswo. Xikwembu xi ta mi ngetelela ku tlula na kwalaho. Hina a hi nga yingisani mavoko why ku nga ti va yini ka n'wina? Mi va tshama va ri kona mina. Va tshama va tele. Why ka ku nga ti va yeni? Tivutiseni. Mo ha maxaka. Maxaka va tiendlela loko va kerekeni. Then loko mi ri la kerekeni mi tiendlela na maxaka. Amen. Hi famba swin'we kereke ya hosi. Hi ta ni mfundhisi maxaka. Hi ta hi ya khongela. Mo ni heta hi mhaka leyi. Mi ta tihlayela Jonas chapter number 1 mi ta hlaya kahle. Ku na vayeni lava va amukelekaka ku na vayeni vo ka va nga amukeleki. amukelekanga. Play some things off the strings. Loko ni lava ti-strings mi ni nyika tona hi vamakumu. Amen. Ku na vayeni lava nga amukeleka na vayeni vo ka va nga amukelekanga. Vayeni lava nga amukeleka ni mi byelini ni hlamuselini ni kombisa na hi tintsumi letiya ti nga fika kumbe vavanuna lava vanharhu va tikomba ku a va amukelekile swinene hi ku tsaka ka vona va tlhela va sungula ku profeta hikuva yeni lava a va amukelekile. Mara ku na muyeni loyi a vitaniwaka Yonasi, muyeni loyi a nga amukelekanga ka xikepe xa ku ya aTarshish. Hi xi vona njhani ku a nga amukelekanga? U yo na nghena xikepeni, bubutsa ri sungula, u yo na nghena xikepeni ku va na hasahasa. Swakudya leswi a va fanele va fika va n'wi swekela aTarshish ku va swona va tekaka va cukumetela endzeni ka mati. Why? A ku ri muyeni loyi a nga amukelanga, a nga amukelekanga. Na Xikwembu vuyeni bya yena aTarshish a xi nga byi amukelanga. Ni vulavula hi Xikwembu hi xoxe. Mara la a fanele a amukeleka kona hi le kwina? Hi le Ninivha. Kahlekahle Yonasi a ku ri muyeni wa le Ninivha, a ku nga ri muyeni wa le Tarshish. Hi yona mhaka a Tarshish a nga amukelekanga. Mara loko a ya le aNinivha a fika a amukeleka. Haleluya. Se ku na muyeni wo ka a nga amukelekangi. Se muyeni wun'wana na wun'wana wo ka a nga amukelekangi, loko hi ya huma la kerekeni hi fanele hi huma hi n'wi rhwalile hi n'wi cukumeta matini. Loko mo langusa a kaya a ku na ntwanano, swa endleka ku ri na muyeni wo ka a nga amukelekangi. Fambani mi ya langusa atirhweni la mi tirhelaka kona, a ku na ntwanano, ku na muyeni wo ka a nga amukelekangi. Fambani mi ya langusa kwale ka working group, swilo a swi le ku fambeni, ku na muyeni wo ka a nga amukelekangi. Yi ri siku rin'wana swivumbiwa swa le matilweni loko swi hlanganile amatilweni na Sathana a humelela, na yena a va kona exikarhi ka vanhu lava va fanele va khoma mithini kumbe swivumbiwa swa le matilweni. Ni byeleni ku a amukelekile aka ndhawu liya na a nga amukelekangi hi ku na ku rhambiwa a nga rhambiwanga. Se ku na vayeni vo ka va nga amukelekangi. Loko munhu a nga amukelekangi va ka hina a ku fambi nchumu, hi famba swin'we kereke ya Hosi. Yonasi a nga amukelekangi, mara loko se a ya le a fika a amukeleka. Ende lexin'wana a xi n'wi chavisa va ka hi lowu no hetelela hi yona buku leyi a fanele hi hlayi na yona, ta fanele hi kota kunene ku mi ta yi hlaya kaya. Na yena va ka hina ku va a amukeleka a fanele a ya lomu Xikwembu xi n'wi lavaka kona, mara a ku chavisa la a ya kona hi mhaka ya ku vanhu va le Ninivha a va dlaya vanhu va tlhela va yevula. Mara va swi ku munhu wa yivuriwa, a va dlaya munhu va tlhela va n'wi yivula. Xikili lexi suka hinkwaswo, va teka ntsumbu lowu nga sala lowu nga yivuriwa va ya va ya wu hisa. Se hi yona mhaka vubihi a byi tele. Ende mindyangu ya le Ninivha leyo fuma leyo humelela a yi dikoletiwile hi swikeletoni swa vanhu. Muti lowu nga na swikeletoni swa tinhloko ta vanhu, loko mi kuma swi vekeriwe gedini, a ku ri mimiti leyo humelela, a ku ri mimiti leyo kota ku lwa nyimpi, a ku ri mimiti leyo chavisa, a ku ri mimiti ya matimba. Se loko Yonasi a swi hleketa, a tibyela ku swantswa ni teka xikepe ni ya ka tiko leri ni nga amukelekangiki, a tshika ku ya ka tiko leri a nga amukeleka. Mara mo ni ku eka n'wina, Xikwembu a xi mi pfuni mi va muyeni loyi a nga amukeleka la mi nghenaka kona. Va ya va ni muyeni loyi a nga amukeleka. Haleluya! Va na ni muyeni loyi a nga amukeleka. Loko mi ya tiofisini mi lava ku pfuniwa, va na ni muyeni loyi a nga amukeleka. Loko mi ya ka dokodela, fikani mi va muyeni loyi mi nga amukeleka. Ni ri hinkwaswo leswi mi swi lavaka Kun'wana mi ta nghena ku va mi va muyeni loyi mi nga amukeleka va mi vutisa a hi swi tekeni ya ka dokodela va lava ku tiva na ku religion ya n'wina i yini ni vula ka sayiti ya n'wina mi kuma ku i Christianity va ku mi khongela kwihi mi ku ka mi full gospel ka mfundhisi Mashava loko ri ku dokodela leriya ra ni tiva ene a ni se tshama ni ri onhela ni muyeni loyi ni nga amukeleka ka rona na n'wina ku ta mi pfuna hi ndlela ya kahle a ku mi pfuna membara ya mfundhisi Mashava na n'wina mi ya hundzuka muyeni loyi a nga amukeleka va yena va amukeleka emutini wa Abrahama va amukeleka va endleriwa hinkwaswo leswinene va za va profeta ni ri eka n'wina Xikwembu a xi mi pfuni hi vito ra Yesu Kreste mi va vayeni lava nga amukeleka na n'wina mi kota ku amukela vayeni hi famba swin'we na va za vayeni va profeta ku humelela vuton'wini bya n'wina vayeni va za va profeta ku herisiwa evuton'wini bya n'wina vayeni va sungula ku navelela vana va n'wina leswinene vayeni va sungula ku navelela ndyangu wa n'wina vayeni va sungula ku vulavula leswinene van'wani va hetelela va vona na leswi xotaka va ku hi ta mi nyikelela hi tata hi ta mi pfuna van'wana va langusa va swi vona na ku loko ra vona ri voyaminyana va ku ha xawa hi nkarhi wo fana na lowu hi tata hi ta mi belelela lwangu mi nga humesi na nchumu swi na nkoka ku amukela vuyeni swi na nkoka ku amukela vayeni swi na matimba ku amukela vayeni swi na ntikelo ku amukela vayeni a hi va tiseli hi famba swin'we kereke ya Hosi na haleluya rito ra Xikwembu ri ku na hina vana va xona hi fanele hi va vanhu va ku kota na ku amukela vayeni ma swi kota ku amukela vayeni na sukani mi yima mi khoma vanhu vanharhu mi ku hey a hi dyondzeni ku amukela vayeni va byeleni ku a hi dyondzeni ku amukela vayeni va byeleni ku a hi dyondzeni ku amukela vayeni ni vona va ka va kateka Abrahama se wa kateka Sara se wa kateka xihundla a ku ri ku amukela vayeni ni ri xihundla a ku ri ku amukela vayeni hi khongela ku va ta vayeni va ta dya leswi hi dyaku swona hi khongela ku va ta vayeni Xikwembu xi ta hi katekisa pfuna haleluya i Xikwembu xa matimba xa ku katekisa loko hi amukela vayeni hi nga fani na Yonasi loyi a nga hundzuka muyeni wo ka nga amukelekanga wayina i ku aya lomu Xikwembu a xi nga n'wi lavi kona loko mi lava ku va muyeni loyi a nga amukeleka evuton'wini bya n'wina yanani lomu Xikwembu xi mi lavaka kona endlani leswi Xikwembu xi swi lavaka yingisani vheyisi ya Xikwembu yingisani ku vulavula ka Xikwembu mi ta va muyeni loyi a nga amukeleka hi vito ra matimba ra Yesu a hi sukeni hi milenge ya hina a hi sukeni hi milenge ya hina Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa ingaku na mi vona Abrahama a ku vayeni lava loko no va hupa ku ta va na problem ku na tiko rin'wana leri ku nga va na vayeni vo ka va nga amukelekangi aka rona i tiko ra le Sodoma va humelela vayeni siku rin'wanyana Lota a amukela vayeni a va nghenisa le ndlwini a ku mi ta tirhisa yindlu yeleyo tshamani kwala ndlwini vayeni va mina yini vavanuna va le Sodoma loko va twa ku ku na vayeni tiko hinkwaro ri huma va fika va ku Lota va ku hi vayeni lava va nga nghena la hi lava ku va endla sele twanani i vanhu va ku tsandzeka ku amukela vayeni se Lota a ku no ni kombela ku mi nga endli tihanyi to fana na teto va ku hi ta endla wena tihanyi to tlula leti a hi fanele hi ti endla a henhla ka Loko rixa vayeni leri aka Lota, Lota ndhawu leyi se vubiji a ndzi ngopfu. Xikwembu xi lava ku nisa ndzilo la. Se baleka, teka na vakon'wana va wena, teka na va ka n'wina, mi huma aka ndhawu leyi. Hi leswi Lota a nga ponisa swona. U pfuniwile na ku lemukisiwa hi vayeni. Hi ku a nga swi tivi ku siku leri tlhandlamaka Xikwembu xi ya hisa muti wa Sodoma na Gomora. Xihundla xexo u xi twi hi vayeni. U xi twi hi vayeni. Se na mina na n'wina hi nga zondi vuyeni. Vuyeni byi na matimba. Yesu loko a vhakela Marta na Mariya va yimayimeka hi va ku ri na vayeni, ku fiki na vadyondzisiwa, vutomi byi ya emahlweni. Na mina na n'wina a hi amukeleni vuyeni. Hi va na moya wa ku amukela vayeni. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Loko va lava ku ya khongela vayeni, loko va fika la ka conference leyi hi nga langisana na yona, a va kumi hina hi ri kona. Swi njhani ku vayeni va fika mi kuma ku va mi byelile va tlhela va mi foyinela ku hi ta ta rini, a vo mi juma vayeni lava. Mara loko va ta va kuma mi khiyile, mi khiya va gate. Mi va tiva njhani vayeni? Kumbe mi ta khiya gate, mara loko va fika va kuma ku tiyindlu ti khiyiwile na laha kaya ku hava munhu. Mi lava ku ta kwini? Swa saseka. Ivi loko se vayeni va mi foyinela va lava ku tiva ku mi le kwihi, ivi ku vulavula ximunhwana xi ku, the number you have dialed is not available. Please try again later. Ene mi kuma ku n'wina mo tima lomu mi nga kona, mara mi swi twile ku vayeni va le kwihi. Mi lava ku vula yini ka mufundhisi Mashava? Loko vayeni va fika a va kumi hina hi ta tikereke. Mi a va kumi hi le kwini? Tiaxara ta kereke ya hina ti nga lwi hi vo ma 8 va kha va lwela ku lavela n'wi xitulu ene wa kwala. Swi nga ha antswa va lwa hi ku lava xitulu va kha va lavela muyeni loyi a nga attenda conference ya hina, hayi va kha va lavela n'wina xitulu. Mi tlhela mi swi kwatelanyana, mi tlhela mi vula ku a tshama kun'wana na kun'wana leyi. Se va ku se mi nga ta tshama ku la ku na vafundhisi. Hi ku switulu se swi herile phela, n'wina mi fika hi 8 kumbe hi 9, ene vayeni va fiketerile, rhangani mi fika. I preparation phela. Vayeni va le kwihi? Vafundhisi va le kwihi? Vuyeni byi le kule na le kusuhani byi le kwihi? Loko ku va mi swi tshembi kahle mi ta swi vona kwala. Loko hi vulavula hi khongelela xilo, xi ya ku humeleleni. Kereke ya Hosi a hi tiyimiseleni ku ya amukela vayeni. Vayeni va hina lava nge le ku teni laha va nga hundzuki vayeni vo ka va nga amukelekanga, mara a hi ya va amukela, va twa va tsakile. Na loko ku ri ku a mi munhu wa ku kota ku smile, loko mi xewetana na vayeni lava, dyondzani ku smile. Make sure ku ma smile. A ni van'wana va swi tolovelanga ku smile. Swi endleni hi smile. Hi ta vona mavoko lama nga rhendze ku ya amukela vuyeni. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Haleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Ni rhandza switandini a village. Na loko ku vayeni va ta ku tleleni, a hi na problem hina va le village ku amukela vayeni va nghenetela tibuku ta hina. Mara lexi mi nga start, mi ta yima na mi ve le lokixini loko ku mi kona. Vanhu va le lokixini ku amukela vayeni vo tala a va swi koti. A ni mi ta va mi tshama ka conference ya region yi lokixini ku a va na problem ya swakudya, a va na problem ya ndhawu ku va nga nghenela kona vanhu, va na problem ya ku tithayese ta vo ti ta ta chakisiwa hi vana va le swigangeni. tika. Tshama ka conference yikulu ya vanhu vo tala va ku yi lokixini kwihi. Hi vula ku mi tshama mi swi twa kwihi? Mara a swi tandini hi kona loko va kota ku amukeriwa va mhani, va papa, vantshwa, a hi na problem. Xikwembu katekisa switandini, katekisa village ya hina. Vanhu vo kota ku amukela vayeni ku fana na vanhu va le xitandini. Hi mhaka ya va xitandini, ha swi kota ku tlela ka rhumu yin'we hi ri 10 hi tlaletela kwala hansi kwala. Hi ri 10 ka rhumu ntsena yi pfulekile ha tlela kwala. Hi tlhela hi nga vi na problem, hi tlhela hi tsaka. Sorry vanhu va le lokixini. Ene a ni ku ve le lokixini na loko va dyondzisa Xikwembu va tinyunyutela na ku cina a va cini. Mara van'wani va ni proveni va ni kombisile kun'wana va cina ve le lokixini va ku mfundhisi a hi lava ku mi komba ku ha cina hi ve le lokixini ni ku khomisani sweswo. Loko hi fanele hi dyondzisa Xikwembu a hi rivaleli hi tisori ta hina leti. God hi macinilani mani va tiva ku ri ku ta kona. Amen. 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 Haleluya. Ku rhandza kereke ya le xitandini mina ni chava ku byela vanhu mina mufundhisi wa le village-ini. Ene ni twa ni swi rhandza ene na ku tinyungubyisa hi swona sweswo. A hi nga vafundhisi va le lokixini hinkwenu. Mina ni mufundhisi wa le xitandini. Lava hi ya khongela sweswo. Ku Xikwembu hi nyike tihlo ra ku vona na vayeni van'wani va ta fika ku i vayeni kasi va ta ku dlayeni. Van'wani va ta fika ku i vayeni kasi va ta ku onheleni. Se Xikwembu a xi hi nyiki tihlo ra ku vona vayeni va straight. Van'wani va va amukela loko mi huma nyama va lo tinhundzu hinkwayo. Loko mi ngheni kwini ku i matihlo mi kuma ka ha ri hava masofa ku ha chumu ku ta tshamiwa hansi va lo hi swilo hinkwaswo mi ya kamareni kuma mubedo va lo yiveriwa hi va fambile. U ta va landza kwihi vayeni? U ta va landza Egypt. Ma va ku. Se Xikwembu a xi hi kombi ku lava vayeni lava hanya va fositela va nghena. Abrahama a ku lava na va tshunelela. A ku na kombela mavoko va za a khisama manono a ku ni kombela ku mi nghena. Ivi va nghena kasi va tisa mikateko ya ku ta kumeka n'wana a mutini swilo swi kota ku famba kahle swi kota ku tshamiseka. Hosi a yi ku yi katekisa. A hi khongeleni emahlweni ka Xikwembu. Khongelani Xikwembu xi mi pfuna xi mi nyika moya wa ku kota ku amukela vayeni. Mi nga langusi yindlu ya n'wina, mi nga langusi position ya n'wina, mi nga langusi xiyimo xa n'wina, mara mi tibyela ku vayeni dyondzisiwile ku va ta va na mikateko ya munhu. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina. Wansati wa le Xuneme a nga swi tivi ku mikateko ya yena yi nga n'wi until a amukela nandza wa Xikwembu. Kasi hi laha mikateko ya yena yi nga kona. Ku na matimba a ku amukeleni ka vayeni. Ku na matimba a ku amukeleni ka vuyeni. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina. Hi khongelela vana va hina ku ri va dyondzaka kona xikolo a va vi vayeni lava nga amukeleka. Kwalomu va dyondzaka kona xikolo kule na le kusuhani a va fiki va va vayeni lava nga amukeleka. Va dyondza va za va heta. Xikwembu lexi hanyaka a khongela hi vito ra Yesu. A nga kona la fanaka na wena. U Xikwembu lexi hanyaka, Xikwembu xa matimba hinkwawo. Wena u nga katekisa Abrahama na Sara endzhaku ka loko va amukeli vayeni. Papa Xikwembu hi pfuni na hina hi ya hi ya amukela vayeni aka kereke leyi hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Va tsaka, va kahleka hi leswi hi nga ta va hi va khomise swona. I pray, Almighty God, I give you praise in Jesus' name. A nga kona la fanaka na wena Xikwembu xa le tilweni. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, Yehovha wa vana Xikwembu, hi pfuni hi amukela vuyeni hinkwabyo. Hi nga langusi swiyimo swa vona, hi nga langusi na ti-position ta vona, kambe hi va amukela, hi va xilo xin'we na vona. Ha khongela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. U Xikwembu namuntlha ni mundzuku ni laha ku ka Yesu. Nghenelela Jehovha wa mavandla. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. We pray, Almighty God, in Jesus' name. A nga kona la fanaka na wena. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Kombela vatswari vana kwala mahlweni lava khongela na n'wina. Xikwembu xi ya ku pfuneni, xi ya ku katekiseni hi vito ra Yesu. Amen. Tanani kwala mahlweni ta kombela na n'wina. Ti-worshipers, tanani mi ta hi yimbelelela. Mi yimbelela risimu ra ku amukela vuyeni. Tanani, tanani, mi ta vhele mi khongelela xikan'we.